Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv hoqc taux yiem naaiv Singx Nzung Sou. Singx Nzung Sou 119 zaang naaiv yietc zungv gorngv taux Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux ei jienv Ziouv nyei waac. Ei jienv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 121 yiemc mingh taux 128 yiemc. Mbuo oc, mv daan gorngv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh, mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv nzuonx mingh, dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei. Mbuo duqv hoqc jiex daaih, mbuo gorngv yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang nor, mbuo hoqc jiex daaih gorngv mbuo zuqc gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc zaangh jienv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc a'hneiv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc liepc eix gan Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc ngorc Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc kaux Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc jorm hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hoqc linc Ziouv nyei waac. Mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Mbuo mv dungx leih nqoi Ziouv nyei waac. Liuz mbuo zuqc zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac jiex daaih oc. Ih hnoi oc, ei jienv Ziouv nyei waac, Singx Nzung Sou 119 zaang, 121 yiemc mingh taux 28 yiemc. Corc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih oc, mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, mbuo daaih buoqc zaangc naaic mbuo jangx jienv mbuo zuqc dorh mbuo nyei Ging-Sou. Corc mbuo mv maaih Ging-Sou deix mbuo dorh jienv mbuo nyei jaa-sic koi daaih mangc. Mv baac se gorngv mbuo nyei m'zing laic deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Singx Nzung Sou 119 zaang 121 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie zoux nyei se baengh fim horpc nyei. Tov maiv dungx guangc yie yiem zeix yie wuov deix nyei buoz-ndiev. Tov beu jienv meih nyei bou bun yie duqv longx. Maiv dungx bun zoux maux nyei mienh zeix yie. Yie zuov gau meih nyei njoux en caux meih nyei, ninh gorngv caux zoux ziangx meih baengh fim laengz nyei waac. Yie m'zing zungv maiv njang aac. Tov meih ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh dorh meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Yie se meih nyei bou. Tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Ziouv dingc zuiz nyei ziangh hoc taux aqv, weic zuqc mienh baamz meih nyei leiz-latc. Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. Weic naaiv yie yangh meih hatc nyei waac. Yie nzorng yietc zungv jaav nyei jauv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv haaix nor ei Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh nyei mbiuv naaic hnangv haaix nor. Weic haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz Ziouv nyei waac camv gorx. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo piatv maiv ei Ziouv nyei waac. Hnangv Baulo heuc sienx Yesu nyei mienh yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'hmz yiemc, yie mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, yie mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai mv sienx. Yie mbuo oix zuqc kauv yie mbuo nyei ganh nyei maengc mangc gaax, yie mbuo maaih Yesu Giduc yiem hnyouv nyei fai. Sienx Yesu nyei mienh yietc nyungc mbiuv se ei Ziouv nyei waac. Se gorngv yie mbuo zaah ganh kauv ganh nyei maengc, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ei fai mv ei Ziouv nyei waac, yie mbuo mbuoqc fai mv mbuoqc Ziouv nyei waac, yie mbuo sienx fai mv sienx Ziouv nyei waac, yie mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc sienx nyei mienh maaih eix leiz gorngv ei. Sienx liuz nyei mienh ninh mbuo eix, se gorngv yie mbuo mv hiuv, yie mbuo yaac mv haih sienx. Sienx joux waac zungv maaih eix leiz gorngv yie mbuo ei jienv. Ziouv ganh mengh nyei heuc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh ei Ziouv nyei waac. Yie mbuo zuiz-mienh hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc gengh aqc nyei ei Ziouv nyei waac naaic. Yie mbuo ganh maiv maaih qaqv, yaac mv maaih za'eix, yaac mv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei waac. Weic naaiv yie mbuo tov Singx Lingh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih hnyouv, maaih qaqv, yaac maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix, haih ei jienv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac gengh yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac gengh jaaix haic. Ziouv nyei waac mv goiv yienc, weic zuqc Ziouv mv goiv yienc. Zaangc Diex, bun yie mbuo biux mengh yie mbuo nyei hnamv bun meih, yiem yie mbuo ei meih nyei waac. Weic zuqc meih ganh gorngv, se gorngv yie mbuo hnamv meih, yie mbuo ei jienv meih nyei waac, ei jienv meih nyei lingc zoux. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo haih ginv ei Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo haiz, mbuo hoqc hiuv oc. Mv daan hnangv oc, liuz mbuo zuqc ginv oc, zuqc ginv ei fai gorngv ginv zoux doix-diuc dongh mbuo hiuv nyei. Dongh joux waac hnangv nor, se gorngv mbuo haih ei naaic, mbuo zuqc hoqc taux, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hiuv liuz, mbuo zuqc ginv daaih ei jienv oc, mbuo nyei maengc naaic ei jienv dongh mbuo hiuv nyei ziangh caux zoux. Yesu ganh hnangv nor gorngv, Yesu gorngv oc, Yie nyei ba'gi yungh haiz yie nyei qiex yaac gan jienv yie mingh. Mbuo buatc nzunc nzunc ninh gorngv oix zuqc haiz liuz cingx daaih ei jienv zoux oc. Haiz liuz se daaih gan jienv mingh. Haiz liuz Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc gan fai gorngv zuqc ei Ziouv nyei waac, mv gunv gorngv gan fai ei daaih dongh wuov joux waac. Yiem naaiv Lugaa Sou 11 zaang oc, 27 mingh taux 28 yiemc, Yesu, mbuo jangx dauh Yesu ninh njaaux jienv doz, mienh camv gorx yiem wuov, ninh njaaux jienv doz wuov zanc, wuov guanh mienh oc, maaih dauh sieqv dorn nor heuc jienv mbui nyei gorngv. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yungz meih daaih aengx bun nyorx meih hopv wuov dauh maaih njien-youh aqv. Ninh laaic duqv hnangv nor gorngv nor, gorngv taux ceng taux Yesu nyei maa nor, nongx nyei nyungc aqv. Naaic horpc zuqc ceng nyei lorqc. Mv baac Yesu dau, Dongh haiz Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux wuov deix gauh maaih njien-youh. Haiz caux ei oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic deix i nyungc naaic, mbuo juangc jienv nyei oc. Haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac wuov deix naaic gauh maaih njien-youh. Yaagorpc Sou oc, 1 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz yaac ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Oix maaih njien-youh, oix maaih orn-lorqc, haiz Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo buatc taux oc, zanc-zanc zaah Ging-Sou, zaah liuz mbuo yaac mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, dongh mbuo haiz nyei mbuo ei jienv zoux, oix maaih orn-lorqc, oix maaih njien-youh hnangv nor. Yietc nyungc jienv nyei yiem sienx Yesu mienh nyei maengc oc. Mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc yietc nyungc jienv yiem sienx Yesu mienh nyei maengc naaic, ei Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo hiuv duqv gorngv mienh sienx Yesu oc. Yietc nyungc mbiuv naaic mengh nyei naaic mbuo ei Ziouv nyei waac. Weic mbuo sienx Yesu, mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz hungh hec bun mbuo ei oc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, Yie sienx Yesu, mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac liuz za'naaic sienx Yesu, hungh hec gorngv bun mbuo gan Yesu nyei waac, mv zeiz oc. Weic mbuo sienx Yesu, sienx liuz mv hungh hec bun mbuo ei Yesu. Mbuo oix zuqc ginv, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo oix zuqc haiz, mbuo oix zuqc hiuv, mbuo oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh, cingx daaih haih ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh caux zoux yiem mbuo nyei maengc. Ginv ei Ziouv nyei waac naaic mv zeiz gorngv ginv nzunc duqv mi'aqv, oix zuqc hnoi-hnoi zanc-zanc ginv jienv nyei. Weic zuqc haaix zanc dongh mbuo piatv mbuo mv ginv ei Ziouv nyei waac, mbuo piatv Tin-Hungh nyei za'eix. Nduqc dangh hnangv mbuo haih piatv mi'aqv. Ei Ziouv nyei waac nyei fiem-fingx fai juoqc setv se mv zeiz hungh hec. Mv baac Yesu mienh se ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Ging-Sou nyei waac mengh nyei njaaux mbuo gorngv hnangv haaix nor ei Ziouv nyei waac. Lengc jeiv nyei yiem Singx Nzung Sou, dorh jangx mbuo doqc wuov, Singx Nzung Sou 119 zaang, 121 mingh taux 128 yiemc naaic, njaaux taux mbuo mengh nyei gorngv hnangv haaix nor ei Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh maaih haaix nyungc mbiuv, ei Ziouv nyei waac nyei mienh duqv haaix nyungc fuqv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo oix buatc cing nyei oc, ei Ziouv nyei waac nyei zorng-zengx caux mbiuv naaic haaix nyungc. Liuz zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh benx ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux ih hnoi oc, ei Ziouv nyei waac nyei mbiuv fai gorngv ei Ziouv nyei waac nyei zorng-zengx, ei Ziouv nyei waac nyei mienh oc nyei fangx naaic hnangv nor. Ei Ziouv nyei waac naaic, joux waac naaic hnangv haaix nyungc oc. Ei Ziouv nyei waac naaic se zoux yietc mou yietc setv Tin-Hungh gorngv nyei yiem Ging-Sou. Mbuo mv zaih mbuo yaac mv siepv oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv wuov zoux. Mbuo mv zoqc mbuo yaac mv camv. Ging-Sou mv gorngv nyei mbuo mv dungx gorngv jaa. Ging-Sou gorngv nyei mbuo zuqc sienx mengh nyei hnangv nor. Ei oc, mbuo buatc ei se benx ginv yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor. Mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac, mbuo hnamv Tin-Hungh waac liuz mbuo ginv ei jienv Tin-Hungh waac. Yiem Yaagorpc Sou 1 zaang 19 yiemc heuc mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Mv daan oix zuqc zipv, oix zuqc bungx hnyouv, mv baac zuqc ei Ziouv nyei waac. Maaih mienh muangx mv baac mv haiz oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maaih nyungc naaic, maaih mienh muangx nyei mv baac ninh mbuo mv haiz. Maaih mienh haiz nyei mv baac ninh mbuo mv ei jienv ninh mbuo haiz nyei. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz mbuo ei Ziouv nyei waac naaic hnangv nor oc. Maaih mienh camv mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh nor, ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac. Maaih deix ninh mbuo mingh muangx nyei, mingh zoux leiz nyei, ninh mbuo haiz taux Ziouv nyei waac nyei, mv baac ninh mbuo mv ei Ziouv nyei waac. Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei, yietc nyungc dongh mbiuv nqaengc jiex naaic, muangx Ziouv nyei waac. Sienx Yesu mienh, haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Haaix gorngv mbuo haih haiz oc, mbuo haih haiz Ziouv nyei waac hnangv nor oc. Mbuo haih haiz Ziouv nyei waac yiem mbuo ganh doqc. Maaih dauh fu'jueiv gorngv mbuox mbuo nor, naaic taux ninh maa, yie hnangv naaiv haiz Ziouv nyei qiex. Ninh hnangv naaiv haiz Ziouv qiex naaic, ninh kov sienx Tin-Hungh daaih, ninh faix fu'jueiv oc, ninh naaic gaax ninh maa, maaih Tin-Hungh nyei, yie sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, yie hnangv naaiv haiz Tin-Hungh nyei qiex. Ninh mbuo fiev daaih naaic oc, yie gorngv oc, se gorngv mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei qiex, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei qiex mbui nyei oc, mbuo zuqc doqc mbui nyei cuotv daaih. Se gorngv mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei qiex faix nyei, mbuo zuqc doqc sekv nyei, sekv nyei qiex yiem mbuo ganh nyei hnyouv doqc cuotv daaih. Mbuo haih haiz Ziouv nyei qiex naaic yiem mbuo ganh doqc. Mbuo yaac haih haiz Ziouv nyei waac yiem mienh doqc mienh njaaux liuz mbuo muangx Ging-Sou. Yie yaac hnangv nor nyei, yie muangx ganh laanh doqc doqc doz mienh, Janx nyei oc, ninh mbuo njaaux taux ziex norm hoc-dauh, yie muangx ninh mbuo. Se gorngv haaix zanc yie zoux haaix nyungc dongh wuov, yie haih muangx jienv ninh mbuo aengx zoux ganh nyungc oc, yie zoux jienv naaic hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo muangx haiz liuz, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux. Dongh taaih Ziouv nyei waac nyei mienh naaic mbuo hnangv nor zoux. Ei deix mv ei deix naaic mv ei oc. Sienx Yesu mienh mbuo mv haih hnangv nor nyei. Ei deix mv ei deix naaic mv zeiz hnangv nor. Mv zeiz gorngv oc mbuo dongh mbuo oix nyei wuov deix mbuo ei, mbuo mv oix wuov deix nor mbuo mv ei, mv zeiz hnangv nor. Maaih, hnangv yie gorngv oc, maaih mienh camv mienh gorngv, O, deix naaic aqc haic. Yie mv haih ei. M'deix Ging-Sou naaic, naaic aqc mbuo maiv daaih ei. Ging-Sou nyei waac naaic ninh oix bun mbuo ei, ninh daaih bun mbuo hnangv nor. Mv zeiz dongh mbuo oix nyei, dongh mbuo oix nyei mbuo daaih ei, dongh mbuo mv oix nyei mbuo mv ei, mv zeiz. Maiv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei ei oc. Mbuo ei naaic mbuo yaac zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei ei. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mengh nyei, ninh hatc fai ninh paaiv oc, ninh heuc mbuo zoux nyei, mbuo oix zuqc zoux. Sienx Yesu mienh hnangv nor. Naaiv yietc nyungc nqaengc nyei bun mbuo, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac Yesu gorngv nyei waac ndongc wuov mengh yiem Ging-Sou, mv baac mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac. Meih mv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, meih hnangv nor sienx Tin-Hungh? Meih mv ei Yesu gorngv nyei waac, meih hnangv nor sienx Yesu? Zeiz nyei, mbuo mv dunh yunh. Maaih ziouc mbuo haih piatv, maaih ziouc mbuo haih pien, maaih ziouc mbuo haih ndorpc nyei. Mv baac zien-zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac. Mbuo zoux nyei weic bun Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic mbuo ei jienv zoux, weic bun mbuo duqv longx, weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yesu mienh naaic mbuo mv zeiz ei weic mbienc bun mbuo fai hungh hec bun mbuo. Haaix yiemc Ging-Sou mbienc nor mbuo ei, mv mbienc nor mbuo mv ei. Hungh hec bun mbuo, mbuo ei, mv hungh hec bun mbuo mv ei, mv zeiz orqc. Mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac. Haih doqc wuov deix mbuo zuqc doqc, mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx mienh doqc. Mbuo ei weic mbuo hnamv Ziouv nyei waac, hnamv ninh nyei waac nyei mienh, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo hnangv yie gorngv, mbuo bangc Singx Lingh orqc. Mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix. Mv baac mbuo zuqc bangc Singx Lingh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv oix mbuoqc, maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac hnangv nor. Yiem Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, fai gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'faam yiemc taux da'luoqc yiemc biux mengh gorngv bun mbuo orqc, sienx Yesu nyei mienh ei Tin-Hungh nyei lingc, ei Tin-Hungh nyei waac mienh orqc. Mv daan hnangv orqc, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh aqv, ninh mbuo gorngv-baeqc hnangv, ninh mbuo mv zeiz sienx Yesu. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv, naaiv Yo^han gorngv orqc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo mv ei Yesu nyei waac, naaic mbuo gorngv-baeqc hnangv, mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, corc mbuo nzuonx mingh mbuo doqc buatc mengh gorngv hnangv nor. Haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Mv daan gorngv hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, zoux nyei mienh naaic, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo dingc ninh mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh. Mv daan gorngv dingc ninh mbuo maengc hnangv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mv hiuv naaic za'gengh mv haih sienx oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Corc mbuo zaangc zienh nyei mienh mv hiuv duqv zienh mv baac la'guaih sienx nyei. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo se haih sienx. Liuz sienx liuz naaic mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Mbuo mienh nyei waac heuc sienx fim nor wuov. Sienx fim naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo doix-dekc Ziouv nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx liuz Yesu, duqv Yesu fioux nzengc mbuo, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, duqv Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun mbuo maaih qaqv yaac maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac. Maiv maaih mienh cuotv seix daaih ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx waac. Mv maaih mienh cuotv seix daaih mbuo nyei fu'jueiv, yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo nyei fu'jueiv cuotv seix daaih naaic, mv maaih haaix dauh gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo muangx waac. Faix nyei cuotv seix daaih ninh mbuo zungv cunv aqv. Ninh mbuo mv duqv nyorx hopv, ninh mbuo zungv nyiemv aqv. Ninh mbuo zoux diex nyungc ninh mbuo butv qiex oc. Nor mbuo zuqc njaaux ninh mbuo muangx waac. Fih hnangv yaac sienx Yesu mienh hnangv nor, mv zeiz gorngv meih sienx Yesu liuz meih ziouc haih muangx Yesu nyei waac, haih muangx Ging-Sou waac. Mbuo sienx Yesu daaih liuz mbuo zuqc mingh hoqc Ging-Sou. Liuz Ziouv nyei waac njaaux mbuo hnangv nor muangx ninh nyei waac, hnangv nor ei ninh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo haih ei Tin-Hungh nyei waac fai muangx Ziouv nyei waac, se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac, mbuo hnamv Ziouv nyei waac liuz mbuo ginv ei Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaiv dorngc Tin-Hungh, dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh dorngc ninh, mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux bun cing mbuo bungx hnyouv ninh, sortv mbuo ei naaic, mbuo ginv ei Tin-Hungh nyei waac naaic, bun cing gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bun mbuo cing gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo sienx ninh, ei Ziouv nyei waac naaic hnangv nor oc. Weic naaiv sienx Yesu mienh naaic yietc nyungc mbiuv naaic ei Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo kauv mbuo ganh nor mbuo hiuv duqv nyei oc. Baulo ninh gorngv mbuo kauv ganh mbuo hiuv duqv nyei mbuo sienx fai mv sienx. Yiem dongh wuov mbuo ei Tin-Hungh waac fai mv ei duqv mi'aqv. Nzuih nor haaix dauh haih gorngv ninh mbuo sienx nyei oc. Yie gorngv, Yie sienx Yesu lorqc, mienh dorh yie gorngv jienv mv deix waac nyei. Naaic gaax meih nyei maengc, meih ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Meih nyei maengc maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac nyei fai? Se gorngv meih gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, meih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor nor mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fai? Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv, Haaix dauh haiz liuz doz yaac mv ei jienv zoux, se hnangv dauh mienh longc gingx mangc ninh ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv, yaac la'kuqv nzengc ninh nyei hmien mueic hnangv haaix nor. Yaagorpc Sou mbuo buatc taux da'yietv zaang 23 taux 24, mbuo haiz doz nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, ei jienv Tin-Hungh nyei leiz biux mengh hnamv. Mv baac se gorngv mbuo haiz liuz doz oc, haiz mienh gorngv kuv fienx fai haiz mienh douc liuz doz, mv baac mbuo mv ei jienv zoux nyei mienh, se hnangv ninh gorngv hnangv mienh hnangv nor mangc gingx. Ziouv nyei waac naaic benx gingx aengv taux mbuo. Yiem Ging-Sou mbuo buatc ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux haiz liuz doz oix zuqc ei jienv doz. Mv baac yaac maaih ziex yiemc gorngv taux gorngv mienh haiz liuz mienh mv ei, ninh mbuo ginv mv ei. Kungx haiz hnangv mv baac mv ei, se mv haih bun oc, mv bun, naaiv nor eix leiz mv bun. Yie haiz mienh gorngv Ging-Sou nyei waac nyei, mv baac yie haiz liuz oc, yie mv bun Ziouv nyei waac yienc yie. Yie mv bun Ziouv nyei waac zorc yie. Yie mv bun Ziouv nyei waac fioux yie. Yie mv bun Ziouv nyei waac yienx yie, dorh yie. Yiem ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mv bun Ziouv nyei waac hnangv nor zoux. Se gorngv meih mv hnangv nor zoux nyei mienh oc, se gorngv meih haiz liuz Ziouv nyei waac mv baac mv bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem meih maengc, meih hnangv yietc dauh mienh longc gingx mangc meih ganh nyei hmien. Mangc liuz yaac horpc zuqc zorc nyei oc. Hnangv a'ndorm mbuo jiez sin mbuo mangc nor, mbuo mangc liuz horpc zuqc zorc nyei mbuo yaac mv zorc, horpc zuqc fioux nyei mbuo yaac mv fioux, horpc zuqc nzaaux nyei mbuo yaac mv nzaaux. Mbuo mv bun Tin-Hungh waac nzaaux mbuo nyei maengc, fioux mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc. Mangc liuz gingx ziouc tengx mv duqv haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo mv zorc mv yienc. Haiz liuz doz nyei mienh mv bun Tin-Hungh waac yienc ninh mbuo nyei maengc, mv ei jienv zoux nyei mienh yaac tengx mv duqv haaix nyungc, weic zuqc mv bun Tin-Hungh waac yienc ninh mbuo. Ging-Sou gorngv jienv mengh gorx, maaih mienh haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo hoqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac gengh camv nyei. Maaih mienh hnangv nor oc, mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux. Ziouv nyei waac Ging-Sou naaic hnangv gingx aengv taux mbuo nyei maengc, Yaakopv ninh gorngv, kungx sienx hnangv, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc, zoux mv cuotv haaix nyungc. Sienx Yesu mienh naaic ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang mbuo jangx duqv nyei fai orqc? Mv zaang Ging-Sou yie doqc yietc yiemc mv baac yie porv mv dien muonc deix. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou 15 zaang 22 yiemc, Saa^mu^en ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Ziouv a'hneiv buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx Ziouv nyei waac nyei fai? Mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei jienv Ziouv se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Ninh gorngv nyei eix leiz nor, naaiv mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem naaiv Da'yietv Saa^mu^en Sou naaic hnangv nor mbuo jangx taux zoux hnyouv ninh gorngv naaiv. Ninh zoux hnyouv gorngv taux gorngv mienh muangx Ziouv nyei waac gauh longx jiex dorh ga'naaiv mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Zoux hnyouv Saa^mu^en hnangv naaiv gorngv mbuo jangx duqv nyei saah? Tin-Hungh paaiv Saulo Hungh mingh mietc nzengc Aa^maa^lekv Mienh, caux mietc nzengc yietc zungv ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, heuc mietc nzengc weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz ziex baeqv hnyangx. Mv dungx liouh yietc nyungc, mietc nzengc mingh. Mv baac mbuo buatc lorqc, Saulo Hungh caux jienv ninh nyei baeng mingh taux Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo hingh. Ninh mborqv hingh liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mv mietc nzengc yietc zungv. Mienh caux saeng-kuv mv mietc nzengc, daaux nzuonx ninh mbuo liouh jienv Aa^gakc Hungh caux longx jiex nyei saeng-kuv. Ninh mbuo mueic jienv deix saeng-kuv dongh ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo mborqv hingh liuz zorqv nzengc ninh mbuo saeng-kuv, ninh mbuo dorh jienv nzuonx daaih. Dorh jienv nzuonx ninh mbuo nyei dorngx daaih liuz hnangv nor zoux. Saa^mu^en gorngv mbuox ninh mbuo oc, Tin-Hungh heuc mbuo mietc nzengc. Zoux haaix nyungc meih mv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorh mv deix ga'naaiv nzuonx daaih, dorh jienv mv dauh hungh, dorh jienv mv deix ga'naaiv nzuonx daaih? Ninh mv daan zoux dorngc Tin-Hungh, ninh corc jaiv sin oc. Ninh gorngv, mv deix saeng-kuv longx nyei ga'naaiv naaic, yie mbuo liouh jienv dorh daaih ziec Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo yietc mouh se hnangv nor zoux, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mv baac ninh mbuo mueic jienv daaih ninh mbuo dorh mv deix saeng-kuv nzuonx daaih, ninh mbuo gorngv, mv baac yie mbuo dorh mv deix ga'naaiv fongc horc Tin-Hungh. Weic naaiv oc, Saa^mu^en se gorngv, Ziouv a'hneiv buov ziec caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv gauh camv a'hneiv muangx waac fai? Maaih eix leiz gorngv Ziouv gauh a'hneiv jiex muangx Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv dorh ga'naaiv daaih fongc horc. Ninh gorngv nyei mengh nyei gorngv, mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei Ziouv se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Mbuo muangx Ziouv nyei waac naaic jienv haic bun Tin-Hungh, weic zuqc muangx Ziouv nyei waac naaic biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv ninh, biux mengh gorngv mbuo taaih ninh, biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh, biux mengh gorngv mbuo sienx ninh, mbuo muangx ninh nyei waac. Naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv haih maaiz ziex nyungc ga'naaiv bun mbuo nyei orqc, taux naaiv Christmas ziangh hoc naaic. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo nyei fu'jueiv muangx waac. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo muangx waac, ninh mbuo zoux nyei sic daaih bun mbuo orqc, mv zuqc ndortv, mv zuqc baaic mbuo nyei hmien. Ninh mbuo hnamv mbuo, mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo ei jienv zoux dongh mbuo gorngv daaih zuqc nyei wuov deix. Naaic ninh mbuo mv zuqc bun haaix nyungc mbuo, mbuo yaac a'hneiv gorngv weic zuqc ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo muangx waac nyei fu'jueiv. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaiz haaix nyungc ga'naaiv haaix bun mbuo, mv baac zorqv ninh mbuo mv muangx mbuo nyei waac. Mbuo gorngv nyei dongh longx nyei sic ninh mbuo zungv mv muangx. Naaic mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh longx deix? Muangx waac naaic gauh longx deix. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang orqc, 121 yiemc mingh taux 28 yiemc, mbuo buatc cing nyei orqc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh nyei mbiuv, fuqv fai zorng-zengx. Singx Nzung Sou orqc, yiem naaiv Singx Nzung Sou maaih hietc yiemc, yie gorngv taux hietc nyungc mbiuv benx zorng-zengx gorngv ei Ziouv nyei waac nyei mienh da'yietv nyungc, zoux baengh fim, ziangh horpc Ziouv, yiem zuqc orqv nyei mienh zeix nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 121 yiemc gorngv, Yie zoux nyei se baengh fim horpc nyei. Tov maiv dungx guangc yie yiem zeix yie wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. Zoqc deix camv deix orqc, mbuo mouz laanh mienh zuqc mienh zeix, zuqc mienh zoux doqc mbuo nyei. Zuqc zeix, zuqc mienh zoux doqc, zuqc zoux mienh hoic mbuo. Mbuo zuqc tov Ziouv goux jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo yaac oix zuqc dongh dangh zoux horpc, zoux baengh fim. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc mienh zeix mbuo, hoic mbuo, mbuo za'gengh zoux jauv nzuonx, mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv, Yie zoux nyei se baengh fim horpc nyei. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mv gunv mienh zoux daaih bun mbuo hnangv nor, mbuo zoux baengh fim zoux ei jienv Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Zoux baengh fim, mv gunv gorngv mienh zoux nyei mv baengh fim bun mbuo. Mbuo zoux horpc, mv gunv gorngv mienh mv zoux horpc bun mbuo. Naaiv naaic benx oc ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh da'yietv jiex nyungc. Da'nyeic nyungc oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh duqv Ziouv beu jienv ninh mbuo yiem zuqc zeix nyei ziangh hoc. Singx Nzung Sou 119 zaang 122 yiemc gorngv, Tov beu jienv meih nyei bou bun yie duqv longx, maiv dungx bun zoux maux nyei mienh zeix yie. Ziouv nyei waac beu goux jienv mbuo, bun mbuo duqv longx, dongh zuqc mienh zeix nyei ziangh hoc. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv norm baamh gen naaiv mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix. Mbuo zuqc mienh waaic mienh, zuqc zoux maux nyei mienh, zuqc mienv oc daaih hoic mbuo, daaih zeix mbuo nyei. Hnangv naaic oc, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo mingh lorz mienh tengx mbuo fai mbuo mingh mbuox mienh fai mbuo tov Tin-Hungh beu jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh Tin-Hungh waac daaih beu goux jienv mbuo. Mbuo buatc Ndaawitv Hungh oc, ninh buangh zuqc nzunc nzunc kouv nyei sic, mv gunv ziangh muonz nyiemv lungh muonz zanc. Ninh gorngv ziangh muonz nyiemv gorx wuom-mueic ndorn nzengc yiem wuov nzomc dauh, mv baac lungh hnoi zanc ninh maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac. Da'faam nyungc oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh suonc hnyouv zuov Ziouv. Singx Nzung Sou 119 zaang 123 ninh gorngv, Yie zuov gau meih nyei njoux en, caux meih zoux ziangx meih nyei baengh fim laengz nyei waac, yie m'zing zungv maiv njang aqv. Zuov Ziouv laengz nyei waac biux mengh gorngv mbuo sienx ninh, bungx hnyouv ninh. Yiem loz-ngaengc waac zuov Yesu oix daaih, zuov gorngv maaih deix mienh zungv daic mi'aqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, zuov gorngv maaih deix mienh duqv daic mi'aqv, mv baac ninh mbuo sienx nyei. Yiem naaiv norm baamh gen oc, mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac nyei mienh ninh mbuo zuov oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix paaiv Yesu daaih, ninh mbuo zuov jienv Yesu daaih. Ninh mbuo sienx Yesu daaih njoux ninh mbuo. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, Yesu nzuonx tin-dorngh mingh, Yesu gorngv, Yie laengz jienv aengx daaih dorh mbuo, mbuo zuqc zuov jienv. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, haaix zanc nyanc mbuo zuqc jangx jienv Yesu zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo zuov jienv oc. Sienx Yesu nyei mienh naaic, ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo zuov jienv. Maaih deix mienh zuov jienv liuz zuov gorx nzuonx seix mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh zuov lauh deix ninh mbuo ngopv gorngv, Zoux haaix nyungc Yesu mv gaengh daaih? Lungh ndiev waaic gorngv zoux haaix nyungc Yesu mv gaengh daaih oc. Mv baac Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, Yesu mv gaengh daaih weic zuqc ninh hnyouv ndaauv, bun dongh mv gaengh sienx nyei mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh mv ngaih ei ninh ziangh hoc. Weic naaiv ei Ziouv nyei waac nyei mienh mbuo zuqc suonc hnyouv nyei zuov jienv Ziouv. Maaih deix mbuo gorngv, Yie mv zeiz gorngv zuov Ziouv nzuonx, yie zuov Ziouv zorc yie. Yie zuov Ziouv ken yie hmuangv doic nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yie zuov Ziouv weic naaiv weic wuov. Mv gunv gorngv mbuo zuov weic haaix nyungc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc suonc hnyouv nyei zuov jienv. Maaih deix mbuo zuov gorngv mbuo nzuonx seix mi'aqv, mv baac Tin-Hungh ei jienv nyei, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv haic, mv zeiz hnangv Tin-Hungh ziangh hoc. Da'feix nyungc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh duqv Ziouv nyei waac dorh caux njaaux. Singx Nzung Sou 119 zaang 124 yiemc gorngv, Tov meih ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh dorh meih nyei bou, yaac tov njaaux meih nyei leiz-nyeic yie. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh aah, mbuo duqv Ziouv nyei waac dorh mbuo, yaac duqv Ziouv nyei waac njaaux mbuo. Yie gorngv ziex nzunc nyei, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux liemh mbuo oc, mbuo mv ei Tin-Hungh njaaux nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac Tin-Hungh waac mv njaaux mbuo, mv haih njaaux mbuo nor, mv maaih yietc nyungc waac haih njaaux duqv mbuo haih benx duqv kuv nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv doz nyei waac, Yesu doz benx dauh baamh mienh njaaux mbuo. Tin-Hungh longc mienh fiev oc, Singx Lingh oc, dorh mienh fiev daaih Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, mbuo yaac mv ei. Mv maaih haaix dauh weic naaiv mbuo buatc zorngv pou-tong mienh oc, se gorngv ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv muangx hmuangv doic nyei waac nyei mienh, mv muangx jiu-baang nyei waac nyei mienh, maaih sic mienh mingh kuinx oc, jiu-baang mingh gorngv guangc waac hnangv, ninh mbuo mv muangx weic zuqc ninh mbuo daaih mv taaih Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mienh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo zipv, ninh mbuo yaac muangx, ninh mbuo yaac ei, ninh mbuo yaac yienc nyei. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Sou jienv nyei oc, da'hmz nyungc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Singx Nzung Sou 119 zaang 125 yiemc, Yie se meih nyei bou, tov bun yie bieqc hnyouv weic bun yie mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Mbuo buatc mv deix i yiemc Ging-Sou, ninh gorngv taux gorngv mengh baeqc, bieqc hnyouv caux mengh baeqc. Tin-Hungh nyei waac nor, bieqc hnyouv liuz, mbuo cingx daaih mengh baeqc Ziouv nyei waac, cingx daaih haih ei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc mengh baeqc, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mienh njaaux Ziouv nyei waac fai mbuo doqc Ziouv nyei waac liuz, mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou liuz, wuov nzunc hnoi mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo zaah, mbuo kauv liuz, mbuo mengh baeqc taux ninh njaaux nyei eix leiz liuz, wuov nzunc hnoi nor mbuo haih dorh daaih ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, se gorngv mienh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, mv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv hnamv, mbuo mbuox mienh ei Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mbuo mv haih ei. Mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnangv. Mbuo hnangv haaix nor haih ei dongh mbuo mv bieqc hnyouv nyei, mbuo mv mengh baeqc nyei oc, mbuo mv hiuv nyei, mbuo mv haih ei. Weic naaiv oc, se gorngv ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac mienh, mv doqc Ging-Sou nyei mienh, mv mingh buoqc zaangc nyei mienh, ninh mbuo mv haih gorngv ninh mbuo ei Ging-Sou nyei waac. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, naaiv yiem bun mbuo maengc oc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu, mbuo sienx yiem biauv oc. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv. Yiem dauh norm jiu-baang oc, mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh sou ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo yietc zungv gapv zunv daaih hoqc taux gong, muangx Gong-Zoh mbuo njaaux. Ninh mbuo gapv zunv daaih juangc jienv maeqv njuov nyanc singx hnaangx, gapv zunv daaih juangc jienv jiu tong. Ninh mbuo hnangv nor zoux, zorngv mbuo doqc Gong-Zoh sou da'nyeic zaang naaic mengh gorx ninh mbuo zoux nyei sic naaic. Mv haih gorngv sienx liuz Yesu, o, nzauh jienv mienh hoic mbuo fai nzauh jienv maaih baengc fai mbuo yiem mbuo ganh biauv duqv mi'aqv, mv maaih yiem naaic Ging-Sou naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh yietc nyungc ganh nyungc naaic, ninh mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh, gorqv-zeic maengc ninh mbuo ganh ceng Tin-Hungh, yiem ninh mbuo gorqv-zeic buonc, mv baac liuz ninh mbuo gapv zunv ziouc ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc naaic benx sienx Yesu mienh nyei mbiuv, weic zuqc ninh mbuo benx sin. Ging-Sou ninh gorngv Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo naaic benx sin nyei oc, sin ziex nyungc gapv jienv. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh, da'luoqc nyungc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic mv baamz jienv zuiz mingh. Singx Nzung Sou 119 zaang 126 yiemc, ninh gorngv, Ziouv dingc zuiz nyei ziangh hoc taux aqv, weic zuqc mienh baamz meih nyei leiz-latc. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei zien leiz. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo doqc Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang, baamz jienv zuiz mingh naaic, benx mienv nyei naamh nyouz. Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaic mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaiv mv maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo dunh yunh yiem naaiv baamh gen. Sienx Yesu mienh naaic mv haih dunh yunh yiem naaiv baamh gen. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuqc zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux, camv jienv faaux, camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux zuiz zoqc jienv njiec yiem mbuo nyei maengc, zoux horpc nyei jauv camv jienv faaux. Mbuo mv haih gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong fai gorngv mbuo sienx Yesu, mv baac mbuo corc yangh hmuangx nyei jauv. Yie loc gorngv mbuo mv haih yangh mingh deic nyuoqc nyei jauv gorngv mbuo mingh taux tin-dorngh, mv haih orqc. Mienh zoux naaic nyei, mv baac naaic mv zeiz haih mingh duqv taux dorngx ei Ging-Sou. Maaih baamh mienh haih hnangv nor zoux nyei orqc, mv baac naaic mv zeiz doix-diuc taux Ging-Sou nyei jauv. Da'cietv nyungc orqc, ei Ziouv nyei waac. Ei Ziouv nyei waac nyei mienh hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, weic ninh mbuo hnamv Ziouv. Singx Nzung Sou 119 zaang 127 ninh gorngv, Yie za'gengh hnamv meih nyei lingc gauh camv jiem, zungv gauh camv zien jiem. Ziouv nyei waac naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic jaaix jiex, maaih jaax-zinh jiex bun ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo naaic gaax, mv norm ziangh hoc haaix nyungc dongh maaih jaax-zinh jiex, jaaix jiex bun mbuo. Corc mbuo gorngv, O, Tin-Hungh. Nor biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv, O, mv zeiz oc. Nyei gong fai, nyei biauv fai, nyei cie fai, nyei ga'naaiv fai, nyei hmuangv doic fai, m'deix zungv naaic qiemx zuqc nyei jienv nyei deix baav naaic. Mv baac ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei lingc gauh camv jiex dongh baamh mienh funx jaaix nyei. Jiem naaic yiem wuov gitv lungh ndiev funx jaaix haic, zien jiem naaic, mv gunv gorngv ih zanc mbuo maaiz norm faix gorx, jiem-baeqc nyungc wuov, jiem-baeqc naaic diamond orqc, mbuo mienh waac. Diamond faix gorx mv dien mbuo mangc zungv mv buatc nyei orqc, mv baac ziex cin nyei. Hnamv Ziouv nyei waac gauh camv jiex naaic faix orqc. Mbuo muonh deix ga'naaiv diuh laaih nor, mbuo nzauh gorx mv fungc aqv, mbuo lorz bieqc ziangh norm biauv puotv nzengc aqv orqc. Haaix dauh muoqv deix jiem, muoqv deix zien jiem ga'naaiv diuh laaih mbuo mv lorz orqc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo zungv mv lorz buatc ninh mbuo Ging-Sou. Ziex laaic lauh zungv mv hiuv duqv ninh Ging-Sou haaix ndau. Se gorngv mbuo mv maaih buonv zeiv Ging-Sou naaic oc, mbuo doqc yiem wuov jaa-sic. Jaa-sic naaic ninh gauh nzaangc gauh hlo deix, aengx gauh nqaengc deix, mbuo m'zing aengx gauh haih mangc duqv buatc deix. Zeiv naaic mbuo zorngv mbuo m'zing njang naaic mbuo mangc mv buatc, mbuo zuqc nzaangc faix haic. Mbuo yaac mv haih zoux hlo. Mv gunv hnangv nor baac zorngv mbuo doqc Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac ndongc naaiv jaaix bun mbuo nyei fai? Nqa'haav laai nyei oc, ei Ziouv nyei waac nyei mienh yangh fai zoux ei Ziouv nyei waac hnangv nor. Ei Ziouv nyei waac mienh, zoux ei Ziouv nyei waac nyei mienh naaic hnangv nor hnangv. Liuz se gorngv mbuo ei Ziouv nyei waac mienh aeqv, mbuo zuqc nzorng jaav nyei oc. Mbuo a'hneiv zien leiz naaic mbuo zuqc nzorng jaav nyei. Mbuo a'hneiv horpc nyei naaic mbuo zuqc nzorng waaic nyei sic. Singx Nzung Sou 119 zaang 128 ninh gorngv, Weic naaiv yie yangh meih hatc nyei waac, yie ei meih Ging-Sou, yie nzorng haic yietc zungv jaav nyei jauv. Ziouv nyei waac zien, yie nzorng haic waaic sic. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx zien leiz mbuo mv nzorng waaic nyei sic, mv haih oc. Ei Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Maaih mienh gorngv ninh mbuo, o, ninh mbuo sienx Yesu nyei, waaic sic buatc ninh mbuo a'hneiv gorx. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jauv oc, hnamv mienh ninh hnangv gorngv. Ninh gorngv, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv zien leiz nyei mienh, mbuo zuqc nzorng jaav nyei. Singx Nzung Sou 97 zaang da'10 ninh gorngv, meih mbuo hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc nzorng orqv sic. Baulo ninh gorngv, hnamv maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'6 yiemc. Zorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv mienh oc, mbuo maiv a'hneiv waaic sic, mbuo a'hneiv zien leiz hnangv. Ninh gorngv eix leiz nor, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ninh mbuo ei Ziouv nyei waac liuz ninh mbuo nzorng jaav nyei leiz, nzorng jaav nyei jauv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo mv nzorng naaic waaic sic. Mienh njaaux fai mienh zoux waaic sic ninh mbuo a'hneiv nyei, mv daan gorngv ninh mbuo bouc ninh mbuo corc a'hneiv caux jienv oc hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, Yesu mienh, Yesu mienh ninh mbuo ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei mienh oix zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Yiem Yo^han Sou, Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'5 yiemc gorngv, haaix dauh ei Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mbuo hnangv nor sienx Yesu nyei mienh, ei Tin-Hungh waac nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh weic zuqc mbuo ei Tin-Hungh waac nyei mienh. Maiv ei Tin-Hungh waac zoux nyei mienh nor, mbuo naaic gaax mbuo za'gengh sienx nyei fai? Zorngv mbuo zingx nyei bun taux dongh mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh oc, se gorngv ninh mbuo mv ei Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo gengh sienx Ging-Sou nyei fai oc, sienx Yesu nyei fai? Ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh, ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei fai? Ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Zorngv ninh mbuo mv ei Ging-Sou mienh naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zeiz nyei oc, mbuo baamh mienh nor, mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo yungz daaih, mbuo dorh hlo daaih, ninh mbuo mv ei jienv mbuo nyei waac zoux, mv baac mbuo yungz daaih benx mbuo nziaamv-fei. Ninh mbuo mv ei mbuo nyei waac, mv baac ninh daaih benx mbuo nziaamv-fei, mbuo nyei fu'jueiv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, bun ninh nyei Dorn cing-nzengc nyei doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, njiec baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih, weic fioux, weic nzaaux, weic bun mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, weic bun cing-nzengc nyei Singx Lingh haih yiem mbuo nyei hnyouv. Zuiz-mienh naaic Singx Lingh haih yiem, duqv Yesu nziaamv nzaaux liuz Singx Lingh haih yiem. Se gorngv hnangv naaic liuz oc, zorngv mbuo duqv hnangv nor liuz, mbuo corc haih aengx haih baamz jienv zuiz mingh, fai gorngv mbuo aengx haih mv ei jienv Ging-Sou nyei waac yiem mbuo nyei maengc haih hnangv nor nyei fai? Mienh haih zoux nyei, mv baac naaic mv doix-diuc taux Ging-Sou njaaux nyei. Naaiv mengh nyei oc, mbuo yiem win-wangv Saadaan nyei buoz-ndiev oc, Tin-Hungh caangv cuotv daaih fai Tin-Hungh njoux cuotv daaih. Ninh mv daan hnangv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaic oc, ninh hnangv nor njoux mbuo cuotv daaih. Yiem Yo^han oc, Yo^han gorngv naaic mv haih oc. Mbuo mv haih. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv ei Tin-Hungh waac naaic mbuo mv haih. Hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Naaiv yietc nyungc naaiv mbuo buatc taux mbuo nyei win-wangv, Saadaan, mienv nyei hungh naaic, ninh mv dangv jienv mbuo mingh. Mienv naaic ninh mv dangv jienv mbuo mingh buoqc zaangc. Ninh mv dangv jienv mbuo mingh doqc Ging-Sou. Ninh dangv jienv mbuo mingh wuic. Mbuo buatc oc, mbuo mienh mingh ziex nyungc wuic, haaix nyungc wuic hnamv taux ninh mbuo maaih nzengc. Mbuo nyei win-wangv naaic ninh mv dangv jienv naaic bun mienh mingh hoqc mv deix naaic. Ninh kungx dangv jienv oc, bun mienh mv ei jienv dongh ninh mbuo haiz nyei. Mv gunv gorngv meih yiem buoqc zaangc dorngx, yiem doqc Ging-Sou dorngx, mingh wuic nyei dorngx, haiz ziex nyungc longx nyei, mv baac nzuonx mingh oc, mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv ei jienv dongh mbuo haiz nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, naaiv mienv zoux nyei gong hnangv nor, ninh kungx dangv jienv mv oix mienh, mv oix mbuo ei Ziouv nyei waac. Ninh mv gunv mbuo mingh hoqc ndongc haaix camv fai mbuo muangx mienh njaaux ndongc haaix camv. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang da'2 yiemc mingh taux da'3 yiemc gorngv, mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Orqc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, orqc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac naaic biux mengh mbuo hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv sienx Yesu mienh, mbuo hnangv naaiv zoux. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv mienh nyei mienh nor, orqc, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou zoux. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv mienh. Hnamv naaic mbuo mv maaih a'hneiv waaic sic, mv baac se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo zuqc ei Ging-Sou. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac mv aqc duqv gan. Mbuo haiz jiex maaih mienh gorngv oc, o, sienx Yesu daaih ei Ging-Sou naaic aqc gorngv mv maaih haaix dauh haih ei lorqc. Naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, ninh nyei lingc yaac mv aqc duqv gan. Hnamv Ziouv nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, Ziouv nyei lingc naaic mv aqc duqv bun ninh mbuo. Weic mbuo hnamv Ziouv zoux da'yietv, hnamv Ziouv gorx liuz camv nyungc nyungc-nyungc naaic mv aqc bun mbuo zoux mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor, mv sienx Yesu mienh ninh mbuo baaux nzung oc, ninh mbuo gorngv, O, yie hnamv gorx meih, mv gunv ndoqv ndongc haaix jangv yie laengz mingh, mbong ndongc haaix go yie laengz mingh. Weic hnamv naaic oc, mv maaih haaix nyungc dangv jienv ninh mbuo. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Ga'naaiv ndongc haaix hiev ninh mbuo laengz tengx nyiex, tengx tor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, dongh mbuo ei jienv ninh lingc zoux nyei mienh, ninh nyei lingc naaic mv aqc duqv bun mbuo zoux. Mbuo hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv gorx daaih buoqc zaangc naaic mv aqc. Mbuo hnamv gorx Ziouv, hnamv gorx Ziouv nyei waac, longc ziangh hoc doqc Ging-Sou naaic mv aqc. Mbuo hnamv Ziouv, hnamv Ziouv gorx liuz mbuo daux gaux naaic mv aqc. Mbuo hnamv Ziouv, hnamv Ziouv nyei waac gorx mbuo muangx mienh douc doz naaic mv aqc. Mbuo hnamv Ziouv oc, weic zuqc mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo ei jienv ninh lingc zoux nyei mienh, mbuo muangx mienh baaux nzung, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic mv aqc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ninh lingc naaic mv aqc bun mbuo gan. Mv baac mienh gorngv, O, Ging-Sou naaic aqc gorngv mv haih zoux nyei mienh, camv nyei oc, ninh mv bangc kaux Singx Lingh. Camv nyei oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh se daaih Tin-Hungh nyei waac aqc bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Haaix nyungc hnamv naaic mbuo siev duqv zoux nyei. Naaiv yie gorngv nyungc zeiv oc, mbuo hnamv nyei mienh oc, mbuox mingh zoux cing-jaa niouv cie 1000 diuh dongz, mbuo yaac mingh. Weic yietc donx hnaangx mv zic duqv gorngv mv fungc aqv. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei muoz-doic, hnamv mbuo nyei cien-ceqv, hnamv mbuo nyei gorx-youz daaih ndongc haaix go mbuo yaac laengz mingh nyei. Weic zuqc hnamv naaic bun mbuo laengz mingh, mv aqc bun mbuo mi'aqv. Mv hnamv nor, mingh fatv gorx mingh mienh nyei biauv juangc norm gaengh. Mv maaih hnyouv daaih nor juangc norm laangz, mv baac gorngv mbuo mv haih mingh mv taux, mbuo mv haih mingh lorz mv buatc. Mv baac mbuo hnamv nor, ndongc haaix go mbuo yaac haih mingh duqv nyei. Daav zinh ndaangc mbuo baaux nzung gorngv nor, mbuo gengh zien hnamv Ziouv, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv lingc. Ziouv nyei lingc naaic mv aqc duqv bun mbuo gan, weic mbuo maaih hnyouv oix ei, maaih hnyouv oix mbuoqc, maaih hnyouv oix hnamv dongh hnamv mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Se gorngv maaih laanh mienh siev ninh mbuo maengc weic meih nor, mv gunv gorngv meih gengh hnamv, meih gengh bieqc hnyouv naaic nor, nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei weic Tin-Hungh naaic. Daaih buoqc zaangc naaic mv aqc yaac aqc, daaih muangx doz naaic mv aqc, daaih hoqc nzung naaic mv aqc, daaih muangx, daaih doqc Ging-Sou naaic mv aqc, mingh koi wuic fai mv aqc. Weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux weic hnamv. Borqv jienv mingh oc, zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh, zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh oc, mv ei Ziouv nyei waac. Gorngv ganh sienx Yesu nyei mv baac mv ei Ziouv nyei waac, zoux haaix nyungc hnangv nor? Ei Ziouv nyei waac maaih camv nyei oc. Maaih camv nyei, maaih ziex diuc jauv mienh mv ei nyei. Maaih deix ninh mbuo mv gengh siang-yungz jiex daaih fai? Maaih deix ninh mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo maengc fai? Maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix longx bun ninh mbuo nyei maengc fai? Ei Ziouv nyei waac, weic mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac, mbuo kaux Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo ziangh weic Ziouv nyei waac oc, mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac gorngv oc, mbuo ei Ziouv nyei waac maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu aqv. Naaic hnangv nor, Yesu gorngv nyei waac, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor oc. Naaiv mv maaih dorngx gorngv duqv ndongc naaiv hungh hec aqv. Sienx Yesu nyei mienh naaic ei Ging-Sou nyei mienh, weic zuqc Yesu hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv Yesu nyei waac hnangv nor zoux, naaic sienx Yesu naaic hnangv nor aqv. Maaih mienh naaic gaax mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, o, sienx Yesu mienh naaic ei Ging-Sou nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Yesu mienh ei Ziouv nyei waac weic mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, weic mbuo zieqv duqv ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih njoux mbuo, ninh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Yesu mienh mbuo ei Ziouv nyei waac weic mbuo taaih ninh, weic mbuo hnamv ninh. Yesu ganh gorngv, haaix dauh hnamv ninh ziouc ei jienv ninh njaaux nyei waac zoux. Haaix dauh mv hnamv ninh yaac mv ei ninh waac, ninh njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 23 mingh taux 24 yiemc. Yesu gorngv duqv mengh nyei oc. Hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei fai mv ei, naaic daaih dongh naaic hnangv oc. Nor mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo ei Tin-Hungh waac duqv mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv mbuo mienh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo daaih gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo maengc naaic, mbuo daaih hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Yesu ganh gorngv heuc mbuo zoux Ziouv nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoux ninh naamh nyouz nyei mienh, mbuo zuqc ei ninh waac nyei mienh. Ei ninh waac nyei mienh naaic, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac naaic, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo buatc mienh wuonv nyei oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, haiz Tin-Hungh waac nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh waac mienh naaic, buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih oc, ninh mbuo wuonv nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aac, Ziouv aac? Mbuo heuc mienh zoux, heuc Yesu zoux Ziouv nyei oc, zeiz saah? Mbuo daux gaux mbuo yaac hnangv naaiv gorngv. Mbuo gorngv, Ziouv aac, mbuo hnangv naaiv gorngv nyei oc. Yesu naaic gaax mienh, mbuo zoux haaix nyungc heuc yie zoux Ziouv aac, Ziouv aac, yaac mv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Mbuo gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mbuo mv ei ninh waac zoux naaic, ninh gengh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv muangx ninh waac, mbuo gengh sienx nyei fai? Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun ninh mbuo oc duqv hnangv naaiv nor oc. Ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv baengh gu'nguaaic ceix jiez, wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Mv baac haaix dauh haiz yie nyei waac yaac maiv muangx yaac maiv ei jienv zoux, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau, maiv maaih gorn-ndoqv, wuom yiemx wuom guaatv, biauv yaac lomh-lomh nyei, mbaang waaic nzengc. Lugaa Sou 6 zaang 46 mingh taux 49 yiemc. Mbuo buatc duqv nqaengc gorx i nyungc mienh, haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux, haiz Ziouv nyei waac mv ei jienv zoux, buangh zuqc sic, i dauh mienh buangh zuqc sic fih hnangv nyei. Mv baac maaih dauh mienh ninh nyei wuonv nyei weic zuqc ninh ceix yiem Ziouv nyei waac, ceix ninh maengc yiem Ziouv. Liuz mv gunv gorngv maaih wuom yiemx, maaih wuom guaatv, maaih ziex nyungc sic, maaih tsunami fai maaih haaix nyungc ga'naaiv baac cuotv daaih oc, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex taux buonc taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu. Mv baac se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac hnangv, haiz liuz mv baac mv ei nor oc, mbuo buangh zuqc sic weic zuqc mbuo mv ceix mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv ei Ziouv nyei waac, mbuo buangh zuqc sic nor, zuqc wuom hlo guaatv wuom yiemx, mbuo nyei biauv, mbuo nyei maengc lomh-lomh nyei mbaang. Biauv naaic beiv taux maengc, wuom fai nziaaux naaic beiv taux sic yiem naaiv baamh gen yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor, mbuo mangc gaax dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo se daaih hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, haaix nyungc longx nyei nor hungh hec bun mbuo ceng Tin-Hungh nyei, dongh yiem mbuo buangh zuqc sic naaic, mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai, jiu-baang mienh gengh sienx Tin-Hungh nyei fai, mbuo ganh gorqv-zeic maengc gengh sienx Tin-Hungh nyei fai, hnangv naaic nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei se hnangv naaiv oc. Zien nyei mbuo haih haiz, mbuo haih hoqc, mbuo haih doqc, mbuo haih hiuv, mbuo haih muangx, mbuo haih zaah, mbuo haih jangx Ziouv nyei waac nyei. Mv deix zungv zoux naaiv horpc zuqc zoux nzengc. Mv baac se gorngv mbuo mv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mv ei jienv zoux, mv dorh daaih ei jienv oc, mv dorh daaih mbuoqc Ziouv nyei waac nyei eix, yiem Ging-Sou waac hnangv naaiv gorngv mbuo ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc nor, maiv lamh longc bun mbuo. Weic naaiv Yaagorpc ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh, laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Laaic haiz liuz doz gaux, ei jienv zoux. Yaagorpc Sou 1 zaang 22 yiemc. Kungx haiz hnangv, oc, se mv gaux. Kungx daaih buoqc zaangc hnangv se mv gaux. Kungx doqc Ging-Sou hnangv mv gaux. Kungx mingh wuic fai hnangv mv gaux. Oix zuqc ei jienv zoux. Haiz liuz, oix zuqc ei jienv zoux. Haiz liuz oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac yienc mbuo, yienx mbuo, fioux mbuo, nzaaux mbuo, dorh mbuo mingh zoux horpc nyei jauv. Haiz liuz, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac hatc maaz, bun Ziouv nyei waac goux jienv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, caux mbuo ziangh nyei oix zuqc doix-diuc Ging-Sou, biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu, sienx wuonv yiem Ziouv nyei waac. Yesu mienh mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc haiz, mbuo zuqc hnamv Ziouv nyei waac. Mv baac jienv nyei oc, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac se Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux yiem naaiv baamh gen, yiem mv bung oc, yiem mv bung ziqc ndaaih fai mbuo mienh nyei nzung gorngv yiem mv bung ziqc ndoqv fai yiem mv bung ziqc ndaaih yiem naaiv baamh gen oc, wuov bung nor, wuov bung koiv ziqc koiv nor, tin-dorngh, yiem mv bung ziqc ndoqv, yiem mv bung ziqc ndaaih naaic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux naaic, Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, weic Ziouv nyei waac naaic nyei qaqv caux ninh hatc maaz. Hnangv nor zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac? Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc mingh taux 17 yiemc gorngv, douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc. Ziouv nyei waac naaic maaih lamh longc weic njaaux mbuo, weic gorngv hemx mbuo, weic zorc mbuo zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih, bun buangv oc yiem naaiv baamh gen weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo oix benx buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh bun mbuo maaih buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, maaih yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo oix duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, oix duqv, you know, like, mbuo mienh nyei waac gorngv dunh yunh naaic benx mature, benx buangv nyei maengc oc. Oix duqv buangv nyei maengc bun mbuo haih zoux kuv sic nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac. Yesu nyei mienh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, weic mbuo hnamv Tin-Hungh, weic mbuo taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun dongh wuov ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Ei ninh waac nyei mienh naaic, mbuo duqv orn-lorqc, duqv baengh orn, maaih sic nyei lorqc. Yiem naaiv kuonx fiem, kuonx hnyouv nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc nyei sic. Mv baac Ziouv nyei waac bun mbuo maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, maaih baengh orn yiem mv maaih baengh orn nyei lungh ndiev. Mbuo buatc cing nyei yiem Ging-Sou oc, mv ei Ziouv nyei waac nyei jaax-zinh naaic gengh hniev gorx. Mv ei Ziouv nyei waac jaax-zinh naaic bun ninh mbuo zuqc zuiz zuqc daic oc. Mbuo mangc dauh doic mienh, mbuo mangc oc, Tin-Hungh gorngv jienv nyei waac mengh gorx mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo muangx win-wangv, muangx mienv nyei waac. Liuz ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc daic. Mv daaih gorngv sin zuqc daic, se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx daaih, lingh wuonh oix zuqc yietc liuz leih go Ziouv. Naaiv gengh hniev gormx fungc aqv. Weic naaiv yie kuinx mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo ei Ging-Sou nyei mienh, weic mbuo hnangv naaiv sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx mv baac mbuo mv ei, mbuo mv haih oc. Mienh haih zoux hnangv nor nyei mv baac naaic mv doix-diuc taux Ging-Sou njaaux taux sienx nyei. Weic naaic mbuo zuqc kaux mbuo ganh nyei maengc, kaux mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax, yie za'gengh zien-zien sienx Yesu fai? Baulo gorngv mbuo zuqc kaux mbuo ganh, mbuo ziouc hiuv nyei. Weic zuqc setv mueiz maaih mienh camv gorngv, ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Jangx jienv, mbuo, Yesu gorngv mbuo zoux hnyouv heuc yie zoux Ziouv mv baac mv ei jienv yie nyei waac zoux. Maaih mienh camv gorngv heuc ninh zoux Ziouv, Ziouv. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei mienh. So hnangv nor mbuo zaah mbuo ganh nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv daaih gorngv yie mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Yie mbuo zuqc hoqc taux Ziouv nyei waac, yie mbuo zuqc haiz taux Ziouv nyei waac, yie mbuo hnamv Ziouv nyei waac. Mv baac yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, mv baac se gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz naaic mv aqc bun yie mbuo, weic zuqc yie mbuo hnamv bun taux Ziouv. Zaangc Diex, zoux bun nyungc-nyungc gauh heng gauh hungh hec. Zaangc Diex, weic naaiv bun yie mbuo hnamv Ziouv zoux da'yietv weic zuqc jienv jiex wuov diuh lingc naaic longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei qaqv, longc nzengc yie mbuo nyei banh zeic, longc nzengc yie mbuo cong-mengh hnamv Ziouv. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo haih hnangv nor zoux nor, ei Ziouv nyei waac naaic gauh hungh hec. Mv baac se gorngv yie mbuo mv hnamv Ziouv nyei mienh nor, ei Ziouv nyei waac haaix jangx yie mbuo zuqc aapv, zuqc hatc, zuqc gunv hnangv nyungc. Mv zeiz gorngv weic yie mbuo hnamv. Bun Ziouv nyei hnamv buangv yie mbuo nyei hnyouv, yienx yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac weic yie mbuo hnamv meih. Mv zeiz gorngv zuqc aapv, nzauh jienv mienh buatc, nzauh jienv mienh gorngv, mv baac nzauh jienv mv horpc Tin-Hungh nyei za'eix wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix benx Ziouv nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.